Édílo Miri dokké Mising pé yenete amendment koribo lage, jeneke Orissar pa, Oriya dém Odisha asile. Édémpé 1907 amendment korile, Mising légapé sin Mirir pora Mising amendment lagibo, ba parliament pass korar pisot ৰাষ্ট্ৰপতিয়ে অনুমোদন দিব লাগিব। So, এই পৰ্যায়লৈ যাবলৈ হ'লে supaklopé idung idung émna supaklopé imang. Édé doying dém dokké. Ali Aye Lígang dém sin ৰাজ্যিক বন্ধক হিচাপে kapil iman supak kadung iman tani kídar to কেনেকুৱা মানুহবিলাক মানে আলোচনা বিলোচনা এনেকুৱা মাজত আছে। একদম স্পষ্টভাৱে doying dém lumílo যে Miri dokké Mising Ali Aye Lígang dém ৰাজ্যিক বন্ধ, এই দুটাৰ সম্পৰ্কটো কি হৈ আছে বৰ্তমান সময়ত? Kapéné émyémílo ebar গৃহমন্ত্ৰী অমিত শাহ gíyé, tar bithorua ba odok doyingko okaiko duné émna na. So Mising gídí sípí sém ngolu supak dítak dítaklo ipénampé idung. So bejérungko murkong sin idung. Ba kadungai dolung dolulo ambíném lanam ba édémpé একতা হৈ একগোট হৈ পাতিছে। So 30 মানে January so ngolu এটা ঐতিহাসিক দিন হিচাপে ba Sixth Schedule dém okolai émpiné ngolum binam ba émpin doyingko kaduné na অলপ পিছুৱা হ'ব ba odo lunam kiba eta rusengnam ara doyingko kaduné émna na স্পষ্ট। Abotani gommangé ngolu Mising opíné, ngolu Donyi Polo ko kanamé appíngé kindak, dok légapé silo, sé Mising sisang gídí sípí so, ngo hok doyirungko, bejérungko, arang agomko tannam légangé ngo Gompot channel sokké, Gompot alam sokké, ngolu goglíktung, aipé ménggésunam, appíngké tatgénam, sisang airupé aipé ménam ngoluké Takam Mising Porin Kébang lokké ménggésunam, San Donyi Panging migom, San Donyi Panging migom, Gompot alam sopé ngolu kumríksudungkai. Légang ngolu sé Mising gídí sípí sé kainom sémpé ngo tatpém nam dung je Mising gídí sípí sé 1996 do takai. 1996 dokké kanam ngolu 1997 do Doctor Rongpi bí gídagai, Ronghangpi, Jayanta Rongpi bí gídagai. Odokké 2004 son do Doctor Bhupen Hazarika bí gídagai. Je Doctor Bhupen Hazarika bí gídolo tanié tanié légapém no yapun Ganesh Pegum nitoma modung. Odokké kanamé kanamé ngolu 2023-24 lopé kanamé supak lopé sé culture ba scientific tanié gídung. To ebar ajok angudun na. মানে বেলেগ হৈছে এবাৰ। Kapéné émyémílo ebar গৃহমন্ত্ৰী অমিত শাহ gíyé, tar bithorua ba odok doyingko okaiko duné émna na. Édé Mising réngam aipé kinníla dung স্পষ্টভাৱে ngolum réngamém lubimílo aiyépé émna na. Kapé? Ngo luporan na nolum takam kumpasudung. Ngolu 1996 dokké mornam sé Mising sisang gídí sípí sé, sinying ké sé, sé dítak sokké dé íyingné. Íyingné ngolu Mising sisang gídí sípí ém. Apéné January polo dok, 26 dokké 30 January dopé ngolu moryé. Aru 26 dokké 29 dopé ngolu sisang gídí sípí sé ngolu itila gínam. Lereli serle gumrak, ankamun sunam, leke oi nitom, kaban, kapkamun sunam, gute tarung kídí duyé. Kintu nok koyok lukamu démpé, tau kam démpé, ngolukké sinying ké íyingné sé Mising sisang gídí sípí sé, agotké kídíngo dém sin ajo oinugam na. Karon nolu appíngé kindak je ngolu Mising opín sok légangé, ngarné opín pé banmonam légangé. Mising sém sin au kísané ainé opín pé banmo pé méla. Mising Autonomous Council dém ngolu Bharat runggolok Sixth Schedule aralo jigalíknam mimak taru dém ngolu opín kébangé TMPK, MMK, TMK, Porin Kébang takamé ngolu idung émna nolu takamé kindak. Aru heikarone ngolu supak gíla gíla mimak sé motla mola dula mélokonno nolu kindungé je 2025 son dok 25 December longkí do ngolu Bharat lok গৃহমন্ত্ৰী Amit Shah mé ríksuka aru ríksula bí doyingém kíla kangkanopé bí social media lo sin Twitter lo update tak je Mising Rabha Tiwa kídí sok Sixth Schedule légang doying dém kíbosudopé supak kolokké bím lupénam kama, bí interlocutor ko, মানে মধ্যস্থতাকাৰী এটা middleman ko bí thik biyé. Aru édé officer rank or এটা IAS বা উচ্চ এটা বিষয়া, উচ্চ পদস্থ এটা বিষয়া bí édém kayé. Gotike supak bí édémpin doying ko ludung, gotike bím ngolu goglík laso. Ngolu Mising opín sé arorupé ngolu সাংবিধানিক অধিকাৰ স্বীকৃতি papéné réngam ruko. Émnam doying dém ngolukké appípé agom gompir dírbí dírlap duteng dakteng appí dusunam gutei takam doying dém ngolu bím léngkanpé lagi. Mising arorupé ngolu Sixth Schedule pangkama. Ba সাংবিধানিক স্বীকৃতি যিয়ে নহওক লাগে, ngolu paparung lagi. So, ইয়াৰ কাৰণে ngolu so Mising sisang gídí sípí té এটা ভাল platform. Bím léngkannané ngoluk dírbí sém léngkannané ngoluk opín sok éddíko ngolu mirém rémné dírbí kadu jirém léngkannané ngoluk ainé adi ainé platform. Gotike ngolu eibar ké jitu ngolu popolo ngolu বিভিন্ন সাংস্কৃতিক বা literature এই ক্ষেত্ৰত duné tani kídém ngolu Rutum mibopé gogdungai. Kintu eibar ngolu গৃহমন্ত্ৰী অমিত শ্বাহ mé gogdung. Kapila émyémílo অসম চৰকাৰে ইতিমধ্যে ngoluk Sixth Schedule papénam légang doyidém bulu kendriyo sorkarlo preron bitak. Gotike supak alag dé dung je bipéné tanidé Amit Shah bí. Bimapén tanidé bí. Gotike bím ngolu so 1.5 lakh ko taniyé gíkumsula je ngolu Misingé unity kadak, strength dak. Ngoluk sékoi okkoi rajnitik dol idaggomsin, ngolu Misingé ngoluk papénam doklang ngolu lékodak émnamdém 30 tarik do ngolu léngkan. Édé na doyidé. Dokké dé aipé mépopénam doying oi lubito, supak araipé doyidém kíbito kai bí, sposho bhabe ngom lubito. Ngolu team émyémílo ngoluké banik dudak je 1997 do banik dungai, দ্বিতীয়টো যেতিয়া হৈছিলে। Odosin banik dungai যে একতা হৈ বা এটা সংস্কৃতিক লৈ এটা অস্ত্ৰ হিচাপে ngolu যেতিয়া সংস্কৃতিক জীয়াই ৰাখিবৰ কাৰণে ngolu অস্ত্ৰ হিচাপে ল'ব। Édémpin ekko baniyé dudak émdaggom so araso ngo hémpé ponpotiapé tatpé émnam édé Mising réngamé omalochona dém kabektíl dudak tu ngolu. Émpila sposho bhabe ngolu sé Mising gídí sípí sém ngolu supak dítak dítaklo ipénampé idung. So bejerungko murkong sin idung. Ba kadungai dolung dolulo ambíném lanam ba édémpé একতা হৈ একগোট হৈ পাতিছে। So 30 মানে January so ngolu এটা ঐতিহাসিক দিন হিচাপে ba Sixth Schedule dém okolai émpiné ngolum binam ba émpin doyingko kaduné na অলপ পিছুৱা হ'ব ba odo lunam kiba eta rusengnam ara doyingko kaduné émnana sposho. So sposho doyingko lumílo ngolu Opín Kébang, Porin Kébang ngolu mimak dém moladung. Ngolu mimak monopé. Sixth Schedule dém biyé bimang doyidé Bharat sorkar lok doying. Supak bím ngolu goktung aloi kísapé. Rutum mibo kísapé goktung. Sixth Schedule doyingém so lulenyiné lulenman édé bík agomé. Kintu ngolu lula, ngoluk talé to prostab, ngolukké talé to ngolukké mibo duyé. Former Sangya sir, Bhuban Pegu, Ranoj Pegu, even ngoluk TMPK president Kébang abu nébíngai ngolu talé duyé. Talé dudoro ngolu obviously ngoluk odhikar doyidém ngolu kiyé. Je ngoluk silolo mala dung aru nom Delhi boi ngolu ríksuka. Gotike ngoluk sé papénam mala dunam sé tourism no manapé ibite émnam doyidém ngoluk kiyé. Kintu binam bimang doyidém eta sorkarok ngolu to dictation bilama, gotike édém bulu so kílenyéné réngam aral kiyéné kíman édé Amit Shah ké buluk eta sorkari bishoy, buluk édé government aralok doyingé. Kintu ngolu sémmopé je ngolu Mising sísang gídí sípí sokki ngolu panan soudém, noksadém ngolu mopé lagi. Je ngolu arurupé pangkam émnamdém. Édém doyi. Odo arang do kai nom, ngo Takam Mising Porin Kébang lokké, kíni kébang lok nébíng kísapé silo patung, émpila joka araipé luposumpénampé idunna. Ngo hémpésin lupénam édung je, édílo Miri dokké Misingpé iyéné te amendment কৰিব লাগে, যেনেকে উৰিষ্যাৰ পৰা, উৰিয়া dém Udisha আছিলে। Édémpé 1907 amendment কৰিলে, Mising légapésin Mirir পৰা Mising amendment লাগিব, বা parliament pass কৰাৰ পিছত ৰাষ্ট্ৰপতিয়ে অনুমোদন দিব লাগিব। So, এই পৰ্যায়লৈ যাবলৈ হ'লে supaklopé idung idung émna supaklopé imang. Édé doyidém dokké Ali Aye Lígang dém sin ৰাজ্যিক বন্ধ হিচাপে kapil iman supak kadungai iman tani kídar to কেনেকুৱা মানুহবিলাক মানে আলোচনা বিলোচনা এনেকুৱা মাজত আছে। একদম স্পষ্টভাৱে doyidém lumílo যে Miri dokké Mising Ali Aye Lígang dém ৰাজ্যিক বন্ধ, এই দুটাৰ সম্পৰ্কটো কি হৈ আছে বৰ্তমান সময়ত? To lupor na ngo Miri dokké Mising dém lupopé. Dém ngolu memorandum aru ngolukké bibhinno Anthropological Survey of India, office kasari ba parliament jitu procedure. Édém ngolu ilai tilai gídung. Kintu song eta doyingko kadung je সংবিধান সংশোধন supaklopé 100 বা অধিক বাৰ কৰিছে। 100 বাৰ হ'লে। হৈছে। আৰু ইয়াতে next এটা সংশোধনৰ প্ৰস্তাৱবিলাক আহিব। কিন্তু supak bulu édé সংশোধনৰ প্ৰক্ৰিয়ালৈকে যোৱা নাই। So এতিয়া সেই কথাটো লৈ supak ngolu, যিহেতু ngolu Sixth Schedule maladung. আৰু 25 December do গৃহমন্ত্ৰী ríksudo bí agomko lukang. যে যিহেতু Sixth Schedule dém silo ঘোষণা líktobo silo koloké লাগু এনেকুৱাটো নহয়, সংবিধান সংশোধনৰ কথা আছে। Ordinance জাৰি গেলাইsin 6 mangko lagi dakko তাৰ ৰাষ্ট্ৰপতিৰ হেৰি বিষয়বস্তু। So সেইকাৰণে bulu ludung যে এইটো ইলেকশ্যনৰ লগত একাকাৰ কৰিব নালাগে। So supak ngolu 26 চনৰ আগত ngoluk sé ইলেকশ্যনৰ আগত ngolu payé émnam doyidém ngolu lukol gíma. Ngolu bísin lubidung je 26 চন অসম বিধানসভা ইলেকশ্যন 26 চন আৰু লোকসভা ইলেকশ্যন 29 চন do iyeku, odok majot হয়তো 27, হয়তো 28। Odo arado হয়তো ngolu Sixth Schedule বা সাংবিধানিক যিটো আমি constitutional guarantee বুলি কৈ আছোঁ, এই বিষয়টো আমাৰ সমাধান হ'ব। আৰু odo যিহেতু ngolu Miri émna dung, to odo ngolu যেনেকে মিচিং অট'নমাছ কাউন্সিল émna আছামৰ এক্টৰ জৰিয়তে ইতিমধ্যে ngolu এটা অট'নমাছ কাউন্সিল এটা মডেল আছে তৈয়াৰ কৰিছোঁ। ঠিক তেনেকে যেতিয়া ngolum édé odhikar dém biyéné, Sixth Schedule হওক, édé odhikar dém bidodo ngolum Supak Mising Autonomous Council émna ngolu bulu jiga lagi, aru ngolu jitu tribal-or, jitu সংবিধান সংশোধন হ'ব লগে লগে আমি édé Miri rokké Mising émna ngolu édém sin iyéku. Édé Miri Mising agom do kai prosno ako hémpé médun na je সংশোধন dém tu itílai dan 2016 do GST সংশোধন eko 101 কৰিছিলে, 102 কৰিছে, 2020 dopé সংশোধন কৰিছে। এই মাজত do ngoluk tani kídar do কিয় ইমান জোৰ কৰা নাছিল বা এইটো nok jitu এতিয়া nok দিনত আছে, মই jitu এটা কপাল বা ভাগ্যৱান হ'ব পাৰে, সৌভাগ্য হ'ব পাৰে, nok দিনত হ'ব পৰা এটা কেপাচিটি হৈছে নেকি? বা শক্তিশালী এটা এইটো হৈছে নেকি? Édém na, যে সংশোধনটো সংসদত বিভিন্ন হৈ থাকে। তো এইবিলাক all greater interest of the country বা society. Supak ngoluk বিষয় যে ngoluk ké sé এটা sensitive এটা বিষয়। Mising réngam arang lokké. Supak ngolu popolok Miri Miri émna lungai supak Mising pé idung kumna. Supak agom kébang ngolu balen longorok ké mine ngolu discussion igela sé Mising pé ikupé lage. Tabu Taid sir bulu lurung. Je Mising ngolu tolok ké historically background gutei édém kala. So এইকাৰণে এই বিষয়বস্তুবিলাক nolu kindagai ba édém abu yanopé kinamé dak. Kintu ngolu eta open ngolu rusektung, akkang open kébang je Miri হ'ব নালাগে, ngolu Mising ipé lage. তো সেই ক্ষেত্ৰত supak amin dé minpé lagima, kintu Mumbai bo dunggela ba kinné panam sugela, ngoluk Mising arang lokké, édém কিছুমান Supreme Court lo case bigola যে মিৰিয়ে থাকিব লাগিব, আমুক আবু অচুক। তো এটা জাতিৰ পৰা যদি কোনোবা এজন ব্যক্তিও যদি সেইটো কেছ ফাইল কৰে, তেনেহ'লে সেই বিষয়টো ক'ৰবাত ওলমি থাকে। গতিকে সেই কথাটো লৈ এতিয়া আমাৰ আগবঢ়াৰ ক্ষেত্ৰত অলপমান অসুবিধা আছে। কিন্তু nok jitu lukang ba, Isor aya lemulai, ngolu যিহেতু Sixth Schedule-ৰ কথাটো কৈ আছোঁ যে 27-28 চনৰ ভিতৰত যেতিয়া ngolu édém laiji, paiji, odo লগে লগে আমি 1-2 বছৰ ৱেইট কৰিব লাগিব, কিন্তু মিৰিৰ পৰা মিচিং আমি কৰাই সেই গোটেই প্ৰক্ৰিয়াটোকে মানে সমাধানৰ পথলৈ নিম। ছেকেণ্ডটো হৈছে আলি আই লৃগাং। তো Ali Aye Ligang dém প্ৰথমপে ngoluk aralo যেতিয়া ngolu resolution lado roi, ngolu Mising অধ্যুষিত অঞ্চল lo Ali Aye Ligang dém বন্ধ bipé lage émna ngolu প্ৰথমপে মানে memorandum do atté líkka. Atté líknamé édé édém dupakkang, kintu supak ngoluk din so, যিহেতু bulu Mising অধ্যুষিত অঞ্চল বুলি প্ৰায় 11খনত তেওঁলোকে কৈছে এই কথাটো, 10খনৰ পৰা 11খন। Ngoluk Mising dutang. So এই কথাটো এটা কথা বুজায় যে ngolu সঁচাকে ngolu Dibrugarh, Lakhimpur, Majuli, Jorhat, even Bokakhat, মানে Golaghat bopé ngoluk dupudung. Émnam dém doyi dém মানে government-é lubinam pé idung je ngolu 10খন অসমৰ যদি 33খন জিলা যদি আছে, 34খন জিলা যদি আছে, তেনেহ'লে 10খনতে মিচিং অধ্যুষিত। Émnam doyi dé ainé doyi ngana ngoluk এটা চাইন। কিন্তু সমগ্ৰ অসমত বন্ধ দিব লাগে, doyi dém ngolu sin supak sin lutíla dung আৰু apane longolo sin ngolu édém চেষ্টা dui যে অসম চৰকাৰে এই ক্ষেত্ৰত দিব লাগে। কিন্তু ইয়াতে এটা কথা কওঁ, যিসকলে বিতৰ্ক কৰিছে, যোগাত্মক বিতৰ্কটো aidak। যে অসমত এতিয়া আজিৰ প্ৰেক্ষাপটত অসমত ৰাজ্যিক বন্ধ ঘোষণা কৰাটো আমি সকলোৱে বিচাৰোঁ, দাবী কৰিছোঁ। কিন্তু আগৰ কোনো এটা চৰকাৰে এনেকুৱা ধৰণৰ এটা সদিচ্ছাও দেখুওৱা নাছিলে, য'ত ৰেষ্ট্ৰিক্টেড হলিডেটো ধেমাজি বা লখিমপুৰত পাবলৈ হ'লেও মানে DC dém appeal panam pidung. Lakhimpur জিলা কমিটি, ইভেন নচিনে দুধৰ আন্দোলন কৰি বিজিতহঁতে জেলত মানে থানাত যাবলগীয়া হৈছে। এনেকুৱা ধৰণৰ আন্দোলন কৰি পেলাইহে ৰেষ্ট্ৰিক্টেড হলিডেটো আমি মানাবলগীয়া হৈছে। কিন্তু এতিয়া গভৰ্ণমেণ্টে ডাইৰেক্ট তেওঁলোকে DCৰ থ্ৰুৱেদি গৈ পেলাই 10টা জিলাত তাত কেৱল মিচিঙৰ ৰেষ্ট্ৰিক্টেড বুলি নহয়, সম্পূৰ্ণভাৱে জিলাখন বন্ধ হ'ব। কিন্তু সমগ্ৰ অসমত নহয়। সমগ্ৰ অসমৰ কাৰণে ছাপ'জ গুৱাহাটী, কামৰূপ বা অন্যান্য ধুবুৰীৰ কাৰণে এইটো ৰেষ্ট্ৰিক্টেড হলিডে আছে। তাৰমানে পায়। মানে একে ৰাজ্যিক বন্ধৰ নিচিনাই বুলি ৰাজ্যিক বন্ধৰ নিচিনাই এতিয়াও ক'ব পাৰি। মুঠতে 10খন জিলাত সম্পূৰ্ণ বন্ধ। বাকী জিলাবিলাকত ৰেষ্ট্ৰিক্টেড। আমাৰ মিচিঙে নগ'লেও কোনো একো কৰিব নোৱাৰে। Odo arang dona ba Amit Shah gíye, এটা পাৱাৰফুল এটা মন্ত্ৰী, একদম tani gíye. Arang so ৰাজ্যিক বন্ধ বা মিৰিৰ পৰা মিচিং doying এটা উত্থাপন কৰিছিলে নেকি longko gídole doyi dém sin atté tang subject? Longko ngolu édém memorandum do ngolu Ali Aye Ligang doyi dém central government do anma. কাৰণ এইটো অসম ৰাজ্যিক কেবিনেটৰ এইটো বিষয়বস্তু। কাৰণ ৰাষ্ট্ৰীয় হলিডে আৰু ষ্টেট আৰু নেশ্যনেল হলিডেৰ মাজত অলপ ডিফাৰেঞ্চ আছে, তেওঁলোকে কেবিনেটৰ এইটো বস্তু ডিছকাশ্যন কৰে। কিন্তু ngolu bolo Miri to Mising dém ngolu luka. Yes. Édém ngolu luka je boi ibipé lagiye. আৰু সেইটোৱে কৈছে যে এতিয়া আমি এই গোটেই আপোনালোকৰ প্ৰক্ৰিয়াটোৰ কাৰণে এজন ইণ্টাৰলকিউটৰ নিয়োগ কৰি দিছোঁ। Sixth Schedule-ৰ কাৰণে সেইজন আৰু বাকী যেতিয়া এই সমাধানৰ প্ৰক্ৰিয়ালৈ যাব, তেতিয়া আমি মিৰিঙৰ পৰা মিচিঙৰ সেই কথাটো আহিব émna bulu ludung. Takam réngam lopé hémmop ludung, sé agom kídar sé aradok sin aradok agomé bejerung kudung édé agom dém ngoluké méngésunam san Doni Panging ngo kai hisapé luyé, kai bí aipé nolum lubito doying dém bejerungko tanié kingelam sin kinmanépé inam bejerungko kabek dagém dagum supak ngo youth festival ba Mising Sisang Gídí Sípí. So supak lopé, 47 day হৈছে নেকি আজিলৈকে, ngo Lawrence mé kujuk luposul tatto. ইমানখিনি মানে so dung yíblík sula মানুহে মানুহ তাৰ মাজত কষ্ট হৈ আছে। So édé arang dona je Mising réngam sok légapé bulu édíkko সহায় সহযোগিতা কৰি sé গৃহমন্ত্ৰী হিচাপে de 1966 do ngolu Indira Gandhi gídagai, প্ৰধানমন্ত্ৰী, odokké supak গৃহমন্ত্ৰী। So এটা ঐতিহাসিক, ইমান বছৰ বছৰ পাছত, আজি 70 বছৰমান হ'বই নেকি, বেছিয়ে হ'ব। 60-70 বছৰমান হ'ব। Ho araso no kapé je Mising réngam sok légapé ngoluk Gompos channel émnam ko dung, édé Gompos channel araso kané takamé, bejerungko bulusin ngolum mane, aipé kadum sudung, gídum sudung, dok légapé bulum keneke আহ্বান জনাব hak gít. Appíng gígelam rélíkpé Mising réngam roi émna jene, appíng gígelam Amit Shah ngolu উৎসাহ উদ্দীপনা dimné, appíng gígelam sorkar sim aidak émné na Takam Mising Porin Kébang ngolu kadum sunam koin kapé আহ্বান জনাব? Ngolu Takam Mising Porin Kébang kini mibalok, takam Mising réngam ngolu sémo lupadung, kumpadung. 30 tarik ba Mising Sisang Gídí sopé nolu gílang. Aru aídé gígelasin aru taniyém kai gílai. So, ngo koyoboi luka je যিকোনো ৰাজনৈতিক দলত থাকক লাগে, মিচিং মানুহ মাত্ৰে, মিচিং tani hisapé, so ngolu Bharat sok গৃহমন্ত্ৰীত gíyé, ngoluk panam manam odhikar dok bipéné tanit gíyé. Gotike bím ngolu, sékosin oinupé ammoko mémín gémín sumapé. Ngolu so panam dok lang bím rérékpé ngolu Mising taniyé 10 lakh ko dung. Aru 1.5 lakh ko so gíkum sugel bím angdém ngolu léngkan lai. Léngkan dak lédupé bím bili dopé soudém ngolu takamé mogela. যাতে bí এটা positive vibes এটা লৈ গুচি যায়। যোৱাৰ পিছত যেতিয়া ngolum আলোচনা হয়তো নিশ্চিতভাৱে দিল্লীলৈ মাতিব। গতিকে যে Mising réngam sé এটা unity strength dé aipé kínggirak. Gotike bulum ngolu, buluk manam dém ngolu bipa lagi. Bulum bipa lagi. গতিকে জাতিটোৰ স্বাৰ্থত অধিকাৰৰ কথা যদি প্ৰশ্ন আহে, ইয়াত কোনো ৰাজনৈতিক দল ba oinu opín sopín doying kamang, gotike ngolu takam rélíkpé appíng gílangka, aru sém ngolu méb lagimang je জাতীয় সংগঠনৰ আগেৰে, so প্ৰত্যেকজন মিচিং মানুহৰ, প্ৰত্যেকজন মিচিং মানুহৰ এইটো সংগ্ৰাম, আৰু সেই সংগ্ৰামৰ কাৰণে so takam gídum sulangka, amem sin goksula, gílangka émna ngolu nolu takam kumpal. Aidak, so dokom émna lupai, 10 nombor mane 10 tom aru, 10 dokom Mising Youth Festival ba Jubo Mahotsav sé buronji dém to appíng kinabdang ngosine attungai. Hore buronji dém kindage ngolu popolokko bídík rungko, bejerungko irgan tani gítílai dung, odo arado supak, ngolu kinchu kampé jubo projonmo kídar sé bikhekhkoi jubo projonmo ba youth ngolu sisang na. Édém kinchu pénamé porin opé kinchu pénamé je ebar ngolu grihomontrit gíyé, takamé kai, college lo school lo porin sin kai contact ko gílai, 30 tarik do. Émna lugelo ur pongkurpé gígelam ngolu ji bisari aso édém Takam Mising Porin Kébang gídum kadum sugelam, édém Mising réngam roi émna jebob lagirak, gíbob lagirak, যিকোনো মুহূৰ্তত সমস্যা যিমান থাকক, édém সহায় সহযোগ কৰিব émna, he Gompot arang sokké nolum request কৰিছো, nolum kumpadung, édém lugelam silo Mising réngam roi, Gompot alam roi émna lugel sokgolok ledubong. Sa, aipé kai.